tratar de no lavar el cabello todos los días, porque el pelo tiene una grasa que es protectora. Si lavamos el pelo todos los días, se altera el pH. Entonces es como una rueda dentada. Si quitas la grasa, pero te lo bañas, más grasa sale porque el cabello... Entonces necesitas utilizar un producto específico. Si vas a utilizar algún tipo... Entonces no puedo utilizar gel, no puedo utilizar... Tú puedes utilizar lo que tú quieras mientras no lo uses en el cuero cabelludo. Yo por la mañana me levanto para que mis rizos estén bonitos, pero yo lo uso en el pelo, en la mitad del pelo, hacia el cuero cabelludo yo no lo toco. Yo cada 3 días o cada 4 días me baño haciendo mi masajito, haciendo mi drenaje linfático. El cuero cabelludo es el que tenemos que cuidar en cuanto a productos externos que son dañinos.